Ya gitu deh, Mbak Fitri. Mas Udin, denger-denger Mas Udin jualan kosmetik ya? Iya, Mbak Fitri. Kok tahu sih? Ya tahu dong, orang kosmetiknya dipegang. Iya ya. Fitri nyobain dong, Mas. Oh, boleh, boleh Mbak Fitri. Nih, mau pilih yang mana nih? Banyak, Mbak Fitri. Banyak ya? Tuh. Ini aja deh. Halo, Man. Waduh. Wah, tambah maju aja lu. Apanya? Gigi lu. Ya, udah lama nggak ketemu. Bikin gigi gua nafsu aja. Emangnya gue cewek apa? Tenang, Mon. Gue punya obat buat gigi lu. Obat apaan? Nih. Obat sakit gigi. Emang gua sakit gigi? Itu bukan obat buat sakit gigi, Mon. Tapi obat buat mundurin gigi lu biar nggak maju. Kasihan kan kalau masuk angin. Iya. Kalau masuk angin juga gue ngerokin sendiri. Nih, ada satu paket lagi, Mon. Hehe. Pensil alis buat apaan? Ya, pokoknya kalau lu beli ini juga harus beli ini satu paket. Berapa nih harganya? Sama temen cuma 200.000 rupiah. 200.000? Iya, Mon. Enggak jadi ah, mahal. Oh, ya udah, terserah lu. Gue kasihan sama lu. Ntar gigi lu tambah maju. Jreng. Jalan jedok, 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 jedok. Orang-orang pada lari, Mon. Muka lu tambah hancur. Ntar kena katarak. Oh, iya. Ah, bisa lebih hancur dari muka lu, Din, ya? Iya. Yaudah, jadi gue beli deh. Nah. Tapi bayarnya ntar sore. Gue mau ke ATM dulu. Wah, sekarang lu punya ATM ya, Mon? Punya dong. ATM gue bisa jalan lagi, Din. Oh? Ya nih. Terus ngajak Mbak Fitri jalan-jalan. Din, duit lu banyak tuh. Dapat dari mana? Sini dong bagi emak. Emak pengen beli jengkol. Udah lama banget emak kagak makan semur jengkol. Emak beli semur jengkol. Duitnya udah kumpulin, Mak. Ntar mau beliin mobil. Lu dapet duit dari mana, Din? Korupsi lo ya? Emak. Udin kan cowok paling cakep di komplek ini. Gak mungkin dong korupsi. Haram. Nah terus lu dapetnya dari mana dong, Din? Mak, sekarang Udin punya usaha sendiri. Usaha jualan alat-alat kosmetik. Beneran tuh, Din. Lipstik ame bedak emak baru habis. Boleh dong emak minta. Ya elah, masa emak sendiri mesti beli juga sih, Din? Pelit lu. Din, lu tahu nggak? Orang yang pelit ame emaknya, ntar kalau mati kuburannya jadi sempit, Din. Mau dimasukin kagak muat. Terus udah ditekuk-tekuk kakinya masih kagak muat juga. Lu mau begitu? Ya, ya nggak mau, Mak. Makanya lu jangan pelit-pelit ame emak. Oh, udah deh. Tuh. Lu, Mak, kok banyak banget sih? Lu mau kuburan lu sempit? Ya kagak. Ya udah kagak usah protes dong. Ah. Ya udah kagak usah protes dong. Bisa bangkrut nih gue. Minta apa ngerampok sih? Hah, emak sama anak sama aja. Anaknya kan gue. Ada cewek cakep tuh. Wah, siapa tahu mau beli kosmetik gue. Nah, sendirian ya, Mbak? Enggak, berdua kok, Bang. Yang bener, bercanda kali. Beneran, Bang. Saya sama si Pengki. Itu dia. Tunggu, tunggu. Emangnya ada apa, Bang? Wah, jualan kosmetik ya? Iya, Mbak. Mau beli kosmetik apaan? Semuanya ada loh. Kalau lipstik ada nggak? Oh. Ada, ada. Wah, mbaknya mau warna apa? Emangnya ada berapa warna, Bang? Oh, banyak, Mbak. Merah, kuning, hijau, di langit yang biru. Saya minta 2 warna deh. Makasih ya. Ya. Loh, Mbak. Mbak, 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 Mbak. Bayar dulu dong. Tadi kan saya nggak bilang mau beli. Kan abang yang ngasih semuanya buat saya. Udah mana barangnya? Barang udah dikasih, nggak bisa dibalikin lagi. Ya nggak, Pengki? Si Pengki kayaknya udah lama nih nggak makan orang. Maaf ya. Cepet banget sih, dagangan belum laku. Ditakut-takutin sama anjing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa Mas Udin? Ngos-ngosan gitu kayak dikejar-kejar anjing aja. Enggak Mbak Fitri, siapa yang dikejar anjing? Tumben Mbak Fitri, mau nyari Mas Udin ya? Mas Udin kok tahu aja sih? Iya dong. Udah feeling kalau Mbak Fitri mau datang. Hebat dong feelingnya Mas Udin kuat. Jelas dong Mbak Fitri. Makanya kalau Mbak Fitri mau nyari calon suami, cari orang yang feelingnya kuat. Seperti... Seperti Mas Udin maksudnya. Ya gitu deh Mbak Fitri. Mas Udin, denger-dengar Mas Udin jualan kosmetik ya? Iya Mbak Fitri, kok tahu sih? Ya tahu dong, orang kosmetiknya dipegang. Oh, iya ya. Fitri nyobain dong Mas. Oh boleh, boleh Mbak Fitri. Nih, mau pilih yang mana nih? Banyak Mbak Fitri. Banyak ya? Tuh. Ini aja deh lipstick udah banyak yang dipegang. Berapa Mas Udin? Buat Mbak Fitri gratis, tis, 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 tis. Are you sure? Masa Mas Udin bohong? Mas Udin kayak gini cucok deh. Din, giliran si Fitri yang minta aja lo kasih. Giliran emak yang minta susahnya setengah mati. Nah, Mbak Fitri sama emak beda. Beda apanya? Dia perempuan, emak juga perempuan. Mak, kalau Mbak Fitri orangnya cantik, bodinya seksi, mulus. Tapi kalau emak udah kisut. Ih, dasar anak kurang ajar lu ya. Emak sendiri lu katain kisut. Nah, terus apa namanya dong kalau kulitnya udah keriput-keriput gitu? Tuh, kan? Iya, iya. Bener juga lu. Ngomong-ngomong, lu ada kosmetik anti keriput kagak, Din? Oh, semua kosmetik ada, Mak. Mak mau? Mau. Tapi Mak harus bayar. Tuh kan, giliran aja harus bayar. Giliran si Fitri aja lu gratisin. Din, lu mau kuburan lu sempit? Kagak sih, Mak. Nah, yaudah, siniin kosmetik anti keriputnya. Ya, Mak. Kecil banget. Haha, makasih. Waalaikumsalam, Mbak Fitri. Mau nyari Mas Udin ya? Feeling Mas Udin kan tepat. Salah. Fitri mau nyari mak kok. Mau kondangan. Berarti salah dong Mas Udin. Tapi nggak salah-salah juga sih. Wah, berarti bener dong Mbak Fitri. Mbak Fitri mau ngajak Mas Udin kondangan ya? Salah lagi. Fitri mau minta lipstiknya Mas Udin. Karena tadi pas waktu buru-buru lipstiknya Fitri jatuh ke toilet deh. Boleh nggak? Boleh, boleh. Nih tinggal 2. Mbak Fitri 1 ya. Yang pink boleh nggak? Oh, boleh, boleh. Nih. Yang pink. Oh. Ini Fitri. Oke, thank you. Bayar berapa nih Mas Udin? Wah, kok bayar lagi sih? Buat Mbak Fitri, gratis, tis, tis. Cuman basa-basi aja kok. Mak, ayo Mak, buruan. Ntar keburu telat. Bentar, bentar, bentar. Din, lipstiknya bakal Mak ya. Lipstik Mak patah. Ame emak jangan pelit. Ingat, orang pelit kuburannya sempit. Sekalian dong, emak minta isi amplop.